Eyeflight Lions, croeso I studios ochr un. Diolch yn fawr iawn chi am ddod I fewn I wneud sesiwn I ni. Diolch am gael ni. Dwi'n meddwl bod chi wedi gwneud un o blaen, oedd o? Na. Tro cynta? Ie, tro cynta, sesiwn ochr un. Da iawn, da iawn. Felly, gan I ddechrau felly, gan bod ni heb gael chi yma o blaen, da chi wedi recordio lot o stwff dros y dair blynedd dwytha, wedi rhyddhau album tua mis Rhagfyr dwytha, dwi'n iawn I ddweud, a EP. Esboniwch I bobl adra pa fath o stwff da chi'n neud, neu pa fath o stwff da chi'n meddwl da chi'n neud? Dwi'n mynd I adael chdi gymryd. Cwestiwn eitha anodd, dyn nhw. Fed, chi'n meddwl fath o genre o popeth? Dwi'n meddwl, mae gyd yn ni fel different influences o popeth. So dwi'n dod o fel classic rock o peth, efo guitar play mi. Dwi'n meddwl mae Hywel efo lyrics o popeth. Ie, dwi'n licio pethau eitha lyrical, mwyn byd. Ie, mae chwarae ti, gitar ti fatha a ti mygis chydig. Dwi'n meddwl, wel, hwnna'n opinion fi anyway. Dwi'n meddwl, mae Dave yn offi pethau fatha... Ydy Dave yn offi? Dwi'n meddwl mae'n chydig o funk pethau fatha slap, mae'n offi slap, ie. A mae Rhys just yn fatha metal drummer. Reit. Hell of a drummer, ond just yn fatha proper. So stwff eitha trwm mewn ffordd, hynny yw... Chydig, ond dwi'n meddwl mae'n mixed up o beth. Y stwff dwi wedi glwad gennych chi pen dwi wedi gweld chi'n chwarae'n fyw, mae o'n mynd ffwrdd o metal ac yn fwy o tybycach melodia ac yn y blaen. Ie, yn bendant. Da chi wedi bod yn brysur efo gigs o gwbl? Do, gathon ni brysur iawn. Dim bod wedi digwydd eto, ond... Pan ma'n gael ei ddarlledu, fydden ni wedi cael brysur iawn. Ti'n glyfar iawn. Ac oedd o'n wych, oedd just bob gig yn well na'r un cyn efo, oedd o'n just phenomenal. Maes B yn Maes B yn wych. Phenomenal. Ti eisiau gwneud fersiwn arall gan bod ni'n recordio hwn cyn Maes B yn dweud Maes B yn wael. So, gathon ni just effernol in terms o gigs, oedd o just bob un yn waith na'r un cyn efo, lle oedd o just Maes B, dwi'n gwybod beth i gyda hwnna. Ie, pan dechrau efo Maes B, na. Dwi'n eisiau siarad am y beth. Cool, mae gen i'r ddau fersiwn yna wan, oes. Briliant. Eich sôn chydig bach am yr album, achos mae'r album yn gyfuniad o lot o bethau. Wel, ti wedi recordio ben dy hun yn dechrau, a mae'r band I gyd wedi bod yn rhan ohono fo. Pwy sy'n sgwennu'r caneuon, sut ydych chi'n dod at eich gilydd I recordio can? Fel arfer, gyda rhan fwy yn nhw, mae jyst yn practice yn y studio, a rhwng practisio caneuon, mae rhywun yn chwarae beth. Swn i'n dda, dechrau jamio. Mae'r can yn dod allan o fo. Ie, mae'n gyd yn dod eitha organic, really. Some gormod o feddwl yn mynd I fewn. Un neu ddau fatha Storm, nath fi a Hywel sgwennu nhw'n acoustic I dechrau. A wedyn dangos y band a nath ni, chymod, mynd o fanna. Ie, stwff cynnar, just fi oedd yn sgwennu fo. Rhys yn drymio do, cys dwi'n crap ar drum. Ond oedd yn... Ond oedd gen ti, oedd ti'n arfer bod yn y gelfa y Mangor yn gweithio, oedd hwnna'n studio, oedd o'n haws pen oedd gen ti studio dy hun I wneud hyn? Dwi'n meddwl oedd yna'n rheswm nes I ddechrau recordio, just I bractisio, cynhyrchu, ac oedd o'n i'n meddwl, wel, os dwi'n mynd I recordio wbath, mae'n sol I recordio pethau fy hun. Fel practice, ti'n gwybod. Ac dwi'n meddwl, oedd bobl yn licio'r caneuon, so nes I hel band at ei gilydd, ac oedd o'n... Mae wedi gweithio. Un gan ydych chi'n neud I ni heddiw yn Ffrangeg. Wyt ti'n sgwennu'n yr iaith yna yn aml? Na, dim rili. Ti'n gallu siarad Ffrangeg? I radda. Oedd hwnna I fod yn deg, oedd hwnna'n... Oedd yn gymryd quite lot I fi sgwennu hynna, ond o'n i'n meddwl O'n i'n misio, cys da ni efo fo'n Saesneg yn barod, ond dwi'n mwyn licio'r geiriau Saesneg, dwi'n meddwl bod nhw'n reit. Dwi'n meddwl maen nhw'n stupid, dy'r gair dwi'n meddwl, stupid, maen nhw'n reit stupid. So, o'n i just, dwi'n meddwl... Cyfieithiad ydyn nhw o'r geiriau Saesneg? Na, maen nhw'n geiriau greiddiol Ffrangeg. Ond... It's neb deall nhw anyway, so... Wel, ie, os dyn nhw'n hollol wrong, by Google Translate. Wel, ie, bod yn oce, dwi'n meddwl. Ie. Be nesau I Eyeflight Lions, achos os y fwy o recordio, os y fwy o gigs, os gennych chi gynllun I ymosod ar Cymru? Da ni just eisiau sgwennu. Sgwennu gymaint o posib, a gigio gymaint o posib, really. Just mwynhau gormod, so...
Jyst yn neud mwy o gigs, mwy o recordio, ie. Oes pa fath o scene dych chi yn gigio yn efo? Achos ma lot o scene Gymraeg yn unau yn werinol neu yn eitha indie, ond dych chi'n falle bach o misfits i'r scene yna? Dwi'n gwybod, mae'na lot o gigio. Da ni'n gael gigs, sy'n... A fwy o'r amser yn real. Ie. Da ni'n gael lot o gigs yn real. Mae'n teg i Steve Rastin, ond... Na, fatha, dwi'n gwybod, da ni'n gael gigs sy'n sort of yn y scene Gymraeg, lle. Mae'n sort of odd bod ni yn, ond da ni'n mynd lawr reit da, falle, so... Be am y geiriau te, Hywel, achos yn amlwg ti'n licio sgwennu geiriau sydd bach yn grafog bob hyn a hyn? Y rheswm dwi'n sgwennu pethau fel ydy, achos mae'r cerddoriaeth dwi'n licio rando ar ei hun, lle. Mae'n ei gyd yn... Dwi'n gwybod, dwi'n just licio pethau sy'n glyfar, sy'n swnio'n glyfar yn terms o'r geiriau. Ond, dwi'n gwybod, dwi'n meddwl benna lot o... Yn terms o'r angerdd sy'n y ganeuon, dwi'n meddwl benna'n dod lot o punk. Mae punk di ddod o'n anodd, dwi'n licio lot o'n meddwl. Cos dwi'n licio'r syniad, ti'n rili gorau bod yn talentog na'n gymdeithasol na'n dda fo geiriau hyn o, ti'n just angen bod yn ychal ac yn angen cael am o beth. Dwi'n licio hynna. Deito fo chydig o arddeliad. Ie, yn union, ie, just... Coelio nhw. Ie. Wel, diolch yn fawr i chi am ddod i fewn, a pob hwyl dros y misoedd a'r flwyddyn nesaf yma. Diolch yn fawr. Diolch.